Fassaadidel on selles mõttes kerge, et enamasti on nagu terve maja ulatuses on samad toonid. Jah. Ja siin ma eelmine kord vaatasin ka, et tegelikult siin väga palju toone ei olegi, et Ei ole, jah. mingi paar kihti Siin on lihtsalt see, et tavaliselt vist see põhi on natukene teises toonis kui see on ju, et nad ei ole päris ühes on. Ma ei tea, kui palju see nüüd siit välja ka tuleb, aga minu siin tundub, et nagu kaks värvi on, üks on välja, teine on roheline ja siin on mingi majal on juba mingi, hiljem viimane on see kollane. Põhiline mõte ongi, et kõigepealt visuaalselt vaadata, et kõik kohad, et kus on nagu mõttekas seda šantaaži java teha. Et siin ma leidsin selle koha, kuna siin on näha, et on rohkem seda värv tugevamini säilinud. Ja siin ma juba nägin, et siin on tegelikult sinist kihti ka säilinud, mida ma eelmine kord, kui ma vaatamis käisin, ei näinud. Et selle rohelise, erkrohelise peal on ka selline sinakas kiht. Aga sellest ilus, et sellist suurt laiku ei saa, nii et jääb selline väike fragment, et siit saab vähemalt värvikihi kätte ja selle värvitooni. Ja siis siin on roheline ja vahepeal tulevad sedasi tükid ära, et tuleb väga ettevaatlik olla. Siit alt tuleb veel üks kollane välja. Et siin on ja jälle tulevad tükk ära. On ikka rohkem kihte, kui alguses tundus. Ta on näha, et kuidas ta on kulunud see värv kõik, et tegelikult see teeb palju keerulisemaks selle, et ta ei ole igal pool ühtlaselt selline, et see üks värvikiht, teine peal ja kolmas peal, et väga ebaühtlaselt on kulunud. Õlivärv ju ta ajas tegelikult nagu kulub ja eriti see päiksepoolsetel fassaadidel, et sellepärast ja neid nii regulaarselt ei värvitud ka. Et tavaliselt on siis tehti remont uuesti, siis kui üks külg või mingi värv oli maha kulunud ja kole. Et sellepärast on nagu, tulebki valida neid kohti, kus teha esiteks šantaaži avad, et kas tõesti on mingi selline vihmavarjus rohkem olnud, kus elemendid vähem peale on paistnud või kulutanud seda. Ja siis erinevates kohtades kindlasti vaadata, kuna see ei ole niimoodi, et ühe koha peal on kõik kihid alati garanteeritud, et need on säilinud. Et siin on eriti näha, et kas või see pealmine helekiht, et näiteks siin allpool, kus fassaad on saanud rohkem vihma, päikest, elemente, et siin pole peaaegu midagi säilinud enam. Aga see on väga palju tuleb, mida rohkem näed neid vanu majasid, et seda rohkem tekib selline tunnetus, et mis nagu on õige ja mis on silmaga näha, et see ei kuulu siia. Pluss see on ka, et kui värve määrata, et alati aruandes panen ka kirja, et erinevate kohtade peal võivad need värvid hoopis teistsugused olla, et nad on erinevalt vananenud. Mis tähendab, et nad võivad olla eri tooni täiesti, kuna mõne koha peal saab rohkem valgust, muutub palju erksamaks, õlivärvid vähemalt. Ja varjus nad on palju sellised kollakamad ja tumedamad. Ja pluss mõni koht ja mõni sein on niiskus saanud, näiteks siseruumides, kui värvid on. Et siis ongi, et alati aruannetes panen ka kirja, et need värvid on, hetkel on määratud sellise valgusega, sellisel ajal. Et kui kunagi tahta kasutada sama tooni, näiteks, et ajaloolist tooni värvida sein, siis kindlasti teha kohapeal värviproovid, vaadata, et milline see õige toon on ja tõesti väga palju oleneb sellest, et mis valguses on näiteks need proovid või värvid määratud. Täna siis 18. detsember ja oleme jõudnud Moostesse enda töökotta siia, kus tavaliselt teeme küll kursusi, aga kuna praegu on väike vahe sees, siis kasutame seda ruumi ära hoopis selle sama veranda detailide puhastamiseks ja värvimiseks, et siin on siis vana laudis, mis on nüüd seina pealt maha võetud. Puhastame kergelt ära ja värvime 2 korda siin üle. Vanad naelaaugud kitime ära ja läheb see laud tagasi seina. Ja siin taamal on siis seesama pits ornamentika. Natuke saame taastada, aga üks külg oli siis täitsa mäda, et seal tuleb siis koopiana. Ja eelnevalt sai siis tehtud värviuuringutes sai valitud siis teine kiht, et siin neid kihte ikkagi oli päris 4-5 tükki ja teine oli siis ookerkollane.
ja nüüd siis lõpuks selle linnakunstnikuga, siis Viljandi linnakunstnikuga, kes tegi siis värvipassi, sai siis pandud niimoodi, et kergelt tumedam toon on siis põhivärv ja pitsid ja nurgaliistud ja need on siis kergelt heledama tooniga. Plaadina, tahvlina tõime selle pitsi sealt veranda küljest ära ja siin tundub, et me sellest saame enamus säilitada, et siin küll on, osadel on piisavalt juba kahjustusi, et me ei hakka nüüd otseselt neid tükke proteesima, et mis on ikka kahjustusega, vahetame välja, et väga peeneks ei lähe. Aga juba sellepärast ka, et nüüd põhi ja pits ise on erinevad tooni, siis me ikkagi võtame siit ettevaatlikult küljest ära, paneme uuesti tagasi, aga et siis vahepeal märgib need kohad täpselt ära, et selle vahevärvimise lihtsuse mõttes ja puhastamise mõttes on ikkagi juppideks lahtivõtmine nii-öelda mõistlikum, et siis me lähme seda teed, et me ei säilita neid siin küljes, vaid võtame korraks lahti, puhastame ära ja värvime ära ja siis paneme tagasi.